wngkha rwngswrwngmungni bokhor. O bokhorono rwngswrwngnairok thinangni chati yago twina swrwngo. Phiya Tiprasa kami amchaio pori tongnai Tiprasa rwngswrwngnairok obotwi swrwngmungni kaham sep sak manya. Abo haino Khowai hangkoro khopjak Mungiakami blockni 39 mile T Kormo Uccho Buniyadi Bidyaloyo mungsa patima nukjakha. O rwngnok swnamjakha 2009-10 Ingraji bisio. Sana thangkhe taklai bai bisi 12 kakho o rwngnok swnamjakmani. Aswk baino rwngnokni dewal akorok kuknani chengkha, baksa ba baibaikha. Haini bai rwngnokno taisa swnamnani samung bwtang yago nakha haste haphang. Phiya rwngnok swnamnani thangwi amchaini borokni mokolo kwlaikha kwcham it hamya tei highway drain ni it hamya agio samungo phnangjak baino rwngnokno tangnani chengwi tongkha barja nanairok. Abono amchaini borok gosiwi nai maliya. Patimani koktwma manwi thangwi soikha block chairman Sunil Debbarma, bo sakha abono twi cherwi nainani hwnwi. Samungni barja twijak Kanto Debbarma tei Mungiakami blockni vice chairman Bikash Debbarma. It hamya bai rwngnok tangkhe jesa phuru phano rwngnok kwlai baiwi mano. Rwngnok salchaniya o rwngnogo phainai thinango bisi kolok romwino chini Tiprasa bwsarok lekha pora swrwngna phainai. Haini bagwino rwngnok it hamya bai tangmano kebengwi khorang tisakha amchaini lukurok. Mungiakami blockni chini borom gwnang block chairman sir Twigromo SB school 39 mile phai sokphaijak. Oro o kaisa o school je damage wngwi repairing khlaimani. Chwng elakabasi o jaga o bare bare saka kam khlai rinai no je kwcham it bai oro use ta khlai di. Borok sao kwcham it bai no use khlainai, kwcham it no thepa di hinwi obo hai khe bongni work order o swijak tongo hinwi sao. Hinkhe sakphang ang tini block ni chairman chini sir Sunil Debbarma no koi tubukha, bo niji visit khaijak tabuk. Bo kaham kok no saka o jaga bo mono bo nainai, naikolnai. Hinkhe bwskango dorkar nangkhai o kam no taisa kwtal babe khlaijaknai. Amtwi hinwi saka, haini bagwi bono belai belai hambai. Oro kam khlai rinai hinkhe Kanto Debbarma tai Mungiakami block ni vice chairman Bikash Debbarma, borok kwnwi oro kam khlai ribo. Borokno bare bare samani ya bisingo borok saka je IU engineer bo o kokno sao je o kam kwcham, jehetu abo it kwcham mani khlaijaknai. Hinkhe khe chwng elakabasi trope obono naio, o jaga o jug jug romwi chini bwsa bwtwi porinai o school o. Haini bagwi kaham kam wngnani wngthun, it kwcham baino tumung kam khlai rinani hinkhe chwng elakabasi o samungno taisa kwtal babe kharinani bagwi chwng elakabasi khub tabukni kwtal sorkarno ekdom khabai khukbai koimung koijao, hambai. Norok nukkhana takhuk tai bukhuk song o Mungiakami block under ni je 39 mile Twikormo SB school o oro bobo hai it bai samung khlai rijakha, bobo hai it o jaga o use khlai rijakha, highway kinar ni drain ni uthokjak oro thepakha, baksa school ni je kwlai thangmani je damage wngwi it no o jaga taisa cement gwnang letepara abono no borok wngkha use khlai rikha. Norok nai mano mo it bobo hai. Nai nai di mo it kwcham. Mo age se koyek bar use khlaijak. Haini bagwi borok mono no taisa use khlaina phu. Nasik nai di takhuk tei bukhuk song bo it bai kam khlaijak chini o Mungiakami block under ni 39 mile Twikormo SB school o. O jaga ni headmaster nugui bo nugya hakhe ma tongo. Borokno bibinno borok koyekjon phaiwi o jaga o domki humki rijak. Haini bagwi oroni je o school ni in charge bo no chwng swngmani yagulo saka je au thik no sai tongmano it kwcham thepani ma thepmaya hinwi hai phano bono nini sudu mokol tongdi, nwng nasigwi tongdi hinwi sajakmani bisingtwi bobo kunu kuk pheraiya. Chwng elakabasi abono protibad khaikha, haini bagwi o it bai chwng o jaga kam khlai riya. Hambai. Baskhara kami, Twikormo twisa, Thaichuk Wathai twisa, 41 mile tei chi char murani chwrairok lekha pora swrwngna phaio. Rwngnokni in charge wngkha Manoj Debbarma, aswk chaya wngwi tongmani nugwibo bo swrwngma tongo hwnwi amchaini borokrokni khuktwi sawi mankha. Hasteni montri okra tei rwng montri quality education ni kok sama khuk thakya. O koktwma nugwi haste haphang tamo yapri seno mokol lokjak amchaini lukurok.